Terā mai tā tātou i ʻite mai ra i teie taime nei, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa tāpiri noa mai i te fare pure Tatetara. Tei mai teie ʻōperehia e te mau māʻa nā teie mau taʻata nohoraʻa ʻore, e vai nei i Papeʻete nei, faʻanahohia mai atoʻa e te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa, nā rātou ia i faʻaineine mai i teie mau māʻa atoʻa, nō te haereraʻa mai hoʻi ia e ʻōpere nā teie mau taʻata e noho nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete nei. Mea mātāhua te reira i te ravehia e teie mau tāʻatiraʻa Ordre de Malte. Terā, tē ʻite mai ra tātou i te mau feiā ʻāpī atoʻa i ʻō nei. E nā rātou ia i faʻaineine mai nei te mau māʻa, e nā rātou atoʻa e ʻōpere ra i te reira. Nehenehe tātou e parau e ʻohipa maitaʻi roa teie faʻanahohia nei, nō te tautururaʻa hoʻi i teie mau taʻata nohoraʻa ʻore e pārahi nei i roto i te ʻoire nō Papeʻete nei. Terā, tei ʻō nei atoʻa tātou i roto roa i te vairaʻa māʻa. Nā te mau taʻata iho e hōpoi roa mai i te mau māʻa i ʻō nei nō te tautururaʻa hoʻi i te tāʻatiraʻa nei. E nehenehe atu e rātou e ʻōpere i te mau māʻa, nā te mau taʻata atoʻa e hiaʻai nei, e ʻere atoʻa ra i roto i tō rātou oraraʻa.